di kalangan para sahabat dan di kalangan para tabi'in. Ha, tentang ayat nyoe, perbedaan fikih adalah apakah boleh, ya, ilôn lôn tuléh mushaf, tapi lôn lakée ujrah, lôn lakée gaji. Ya. Ataupun termasuk perbedaan di sinoe, kiban hukum jual beli mushaf. Ya, inoe na terjadi perbedaan pendapat di kalangan sahabat dan juga di kalangan tabi'in. Maka meunyoe tajak u keudè kadang-kadang, meunyoe taneuk bloe na geukheun, han geubi boh yum. Ha. Na nyang peugah, nyoe bèk neuboh yum Teungku, neukheun mahar mantong. Ha, pokok jih, atau hadiah. Ha. Pakon lagèe nyan, yang mungkin karena merujuk kepada khilaf yang terjadi di kalangan para sahabat. Ha, sahabat na dua boh pendapat tentang nyoe. Na sahabat yang menyatakan bahwa meukruh bloe peubloe mushaf. Ya. Na sahabat yang menyatakan boleh jual beli mushaf. Itu hana tapeuleuh rot hukum. Ha, tapeuleuh rot hukum teuk trép. Ha, lheueh nyan peureulèe kajian yang mendalam. Cuma nyang peureulèe tanyoe teupeue soe-soe ulama di kalangan sahabat yang meukruh, yang menganggap meukruh dan yang menganggap hana meukruh. Ulama-ulama sahabat yang menganggap meukruh bloe peubloe mushaf nyoe Umar bin Khattab. Dia meukruh. Kemudian Abdullah bin Umar, nyang ka sahabat. Kemudian Abdullah ibnu Mas'ud. Ya. Ureueng nyan nyang na teuingat lôn, sahabat-sahabat besar Rasulullah. Ureueng nyan meukruh neuanggap bloe peubloe mushaf. Kemudian di kalangan tabi'in yang menganggap meukruh adalah Ibrahim An-Nakha'i. Nyoe tabi'in, ulama rujukan nyang na di nanggroe Kufah, Irak. Masa tabi'in, gobnyan lah teumpat rujukan hukum bagi masyarakat di nanggroe Kufah. Soe nan Ibrahim An-Nakha'i. Ha, kemudian sabab bak watèe nyan di nanggroe-nanggroe nyang ka dikuasai oleh Islam, na sidroe tabi'in yang menjadi rujukan utama. Meunyoe di Basrah, Ibrahim An-Nakha'i. Meunyoe di Kufah, beuna salah peugah. Meunyoe di Basrah, Hasan. Yang populer nyoe Hasan Al-Basri. Pakon kheun Basri? Karena di Basrah. Ha, peue-peue mantong problema hukum yang terjadi di Basrah, maka lakèe fatwa bak Hasan Al-Basri. Nyang peureulèe peugah di sinoe, Ibrahim An-Nakha'i, gobnyan rujukan di nanggroe Kufah, Irak. Di gobnyan menganggap, memfatwakan hukum jual beli mushaf nyoe meukruh. Kemudian, tabi'in nyang laén lom, ya, yang menjadi rujukan masyarakat di nanggroe Yaman yang bernama Taus. Ya, Taus. Nan tabi'in nyan. Ya, gobnyan peue-peue na mantong permasalahan hukum di Yaman, bak gobnyan tanyong. Ya. Taus. Na pernah deungoe Taus? Jih meunyoe Taus, meunyoe di Aceh, di kalangan teungku-teungku, nyoe cukup populer meunyoe Taus. Pakon? Karena dari Taus keuh, keunan adat tanyoe 7 harian na ureueng meuninggai, nyoe dari riwayat Taus yang menyatakan bahwa sesungguhnya mayit akan disiksa selama 7 hari. Nyan riwayat daripada Taus. Pakon troh keunoe? Karena ramé ulama-ulama tanyoe yang berasal dari pane? Dari Yaman. Yang troh keunoe kan ya? Ya, sedangkan di Yaman, bak masa tabi'in jameun, yang menjadi rujukan utama, Imam Tawus. Kiban fatwa Imam Tawus teuntang hal nyoe berkaitan dengan ayat nyoe, meukruh jual beuli mushaf. Ha, adapun sahabat yang berpendapat boleh jual beli mushaf, jeuet neukheun soe teuma? Abdullah ibnu Abbas. Ha, gobnyan jeuet, sebab geutanyoe nyang tabloe kon mushaf, nyang tapeubloe kon mushaf, tetapi lembaran-lembaran. Hana geutanyoe tapeubloe mushaf. Nyan hukum fikih yang berkaitan dengan ayat nyoe. Cuma tanyoe kiban. Kiban nyang yakin teuh. Ya, beuna. Meunyoe ka roh takheun tabloe, tamat laju pendapat Abdullah ibnu Abbas. Meunyoe ka troh tajak tabloe meuseu Quran aneuk teuh. Ha, padum yum tanyoe. Lagèe nyan, tamat laju pendapat Abdullah ibnu Abbas membolehkan. Oh, meunyoe hana takheun lagèe nyan, takheun cara laén. Kiban? Betul kan? Ha. Umar bin Khattab. Ha, ha. Dan itu kan dimakruhkan. Ya. Meunyoe ureueng nyan cit jok. Soe nyang na Quran jok, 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 jok. Ha. Ureueng nyang dong rot pendapat Umar bin Khattab, meunyoe na raseuki, cit geujak mita, geujak jok, geujak jok, geujak jok Al-Quran.